gifta sig og helvita hún Nína, hún dregur kallið með sér. Þar með eruð átta. Benni, ég ætla að byrja mér ekki að tala svona illa um fólk þegar það ekki nálægt. Veist, ég ekki að tala illa um neitt mann. Dragandi eftir þessu hvað þjóðverja svína. Hann heitir Harry. Harry, ég held að það væri enn snabbt. Harry Klein í þokkabót, Klein, veistu hvað Klein þýður á þýsku helga? Ha, veistu það? Nei, auðvitað vistu það ekki, þú gast ekkert í þýsku. Ég fékk nú 8,75. Veist, Klein þýðir lítill, spáði því maður. Pældi því, voru að nota það hér á Íslandi, á balliði kollegar hennar, pikk upp stelpu. Hey, baby, vilt þú koma heim með mér? Já, hvað heitir þú? Lilli. Ég skal koma heim með þér. Sigurlín, hún dregur sæða með sér. Og María Mónika, Maja Paja. Þau mæta maður, það er alltaf að það tjóki í þeim. Benni, ég ætla að byrja að vera ekki að gera grín. Sko, svo kemur alltaf auði allra auða. Haraldur Tóp, lindi pabba strákurinn maður. Djöfull var nú gaman að nýðast á honum í skóla hana. Það satt hann sé svo ríkur, hann geti ekki lengur talið alla peningum sem. Hvað spurði, Benni mín? Ég helga vert ekki með þessi læti þarna. En ég ætla að ná hann mjög gott. Rifju upp gamalt grí. Og síðan hafa hann einhvern smá pening svona til að koma dallinum aftur á flót. Herru, ég ætla að fara aðtöka hvort það liði sig ekki að mæta. Og Helga, borðin er rannskarp með hann. Laga þetta! Og það ekki neitt
Ísland ekki heim. Maður tekur nú bara svona til orða. Halt snæl, þetta allt í lagi, þú með alveg sér heiminn við í Ísland. Ó, ég finn svo hamingi sem að vera hérna. Mann vann, Harry? Guten Abend, Harry, Harry Klein. Sæt, mein Name ist Helga Litla. Litli Harði. Harðar, Helga Harðar. Velkommen. Ó, Helga, manst eftir arsatíðin í skólen. Víða skemmti að þeirri gera. Ó, þið gamli takar. Væstu, Ísland sem drám, draumur. Ég hugsa svo mikið Ísland, horfa á skýin Deutschland og hugsa að fljúa til mann Faterland. Ef ég ætti nú bara luftfar, geimskip, blöðurur, 99 luftballons. Hast du etwas Zeit für mich, dann sing ich ein Lied für dich von 99 Luftballons auf ihrem Weg zum Horizont. Denkst du vielleicht grad an mich, dann sing ich. Thank you.
erum við bara að vera lengi í burtu. Gott að anda sér loftin. Gott að anda sér loftinu. Greið. Man getur hann alls staðar fyndið loft. Man er slóu feið þegar maður kom sér í burtu hérna. Eitís. Þú ekki að Benni hafi gert þetta. Benni Babe Magnet. Aðal töffarinn í bekknum. Hvernig að það hafnýttu þessa dag? Þú skilir það segir pólitík? Hæ, kemur ekki óvart. Það hefur ekkert breyst. Þegar vorum saman í bandinu og vissum var þetta á svona fyrir fríræði. Money for nothing. That's the way you do it. Money for nothing and it takes for free. Anyone, that's the way you do it. Let me tell you that, my son. Maybe get the blister on your little finger. Maybe get the blister on your thumb. If you ain't start right to any longer, cause the kids are on delivery. You ain't got the movie, you beat the radar. Thank you.
Sigga, tattooma. Ja, man svarar nog inte så läst utnämnden längre. Kallar han bara Sigurlaj, en sån där i Europa. Hon kör, madame Sigurla. Bänden! Hej, Sajva! Kallin mættur á svæðin. Blassar! Hej, blassar! Nú akkurat að tala þig, nú. Rifið upp gamla tíma á rockinu, maður. Ertu enn að spila á bassa? Spila? Ertu frá þeim, maður? Nei, nú ég fulltrúið þjóðarinnar á hennu háa alþingi Íslendinga, skal ég segja. Já, þú veist, með frá því að reyna útgerða fyrir þeim. Þú veist, maður verður að vinna eitthvað fyrir bæjarfélagi, skilur við. Hvað sagði? Money for nothing. Hvað segir? Ekkert, gaman að sjá því. Já, sem þú veist, maður. Hvað er að frétta af ykkur? Allt æðislegt, elskan, allt æðislegt. Við erum náttúrulega búin að nota arfinn sem við fengum undir afan Sævars. Það var sko alveg gommateiningum og Sævar er á fulli í peningamálum í London. Við erum einmitt að nota tækifæri og ræða við Harald Tórikvörn. Það alveg frábært viðskiptatækifæri sem hann búin að vera að gróa. Er það? Já, þú ert með mjög spennandi við þessum við erum að tala eins um í einrúma eftir. Já, alveg þessu frábæra viðskipa. Og skemmtileg tilmunin, ég þarf einmitt líka að ræða með Harald Tóri í kvöld. En segir mér hérna, hvern búið? Ha, búið við? Já, búið í London eða? Nei, í Grafarholti. Nei, það er sko íbúinn sem búin þegar við skullum teg, sko. Annars búið við sko rétt fyrir utan, sko, London. Já, Við kemum hún í London og ferðum við lestin á hverjum degi inn í city. Já. Það er sko fjármálfinn. Æ, það er mitt hér. Sæðar er svolítið þreyttur. Dálinn er rallaður eftir sveginn. Kantið á næstina, á hverjum degi, snemma. Og ég til heima, þeim fullkomni húsmaður og reyna að hafa
það eru nú ekki allar fegur að drottningar eins og sumar. Æ, kom on. Þú ætlum ekki ennþá að bennir yfir því að ég skildi að það unni því að það í Jungfrú Hollywood. Ég meina, þú varst þá. Æ, hvað var það sem þú varst? Þú svo þessa stúlkan? Já, númer tvö, vinsanast. Somebody hold me.
Hún var að hugsa um í höllleysi á. Hvers vegna fórstu þig? Hvers vegna komst aftur? Og hvers vegna varst ekki kyrr? Working at the wake and see.
Peningana, já? Ég á þessa peningana!
sem hefur haldið fyrir vöku rætist ekki. Þú færir ekki Maríu Móniku, konuna sem þú verður elska síðan í 8 ára bekk. Hún verður aldrei þín, aldrei. María, veist, er þetta satt? Ha? Og ég ekki séns það? Hvað er að þér, Benni? Nei! Thank you.
Take your hand, I'll lead you to the dance floor. As the music dies, something in your eyes reminds me of the silver screen. And oh, oh, a sad goodbye. Sambönd við bestu tískuböðin. Jæja, þarna kemur þetta. Benjamín færði hins vegar aldrei, því þú ert lesbía. En þú hefur alltaf leikið tveimur skjöldum, vafið karlmönnum með fingur þér. Hann er náður að sigra aumingja Sigurlín í Ungfrú Hollywood. Ár dómnefndin hélt hún væri að fara að sofa hjá þér. Thank you.
sehr interessant. Wie wir schon Haus in Island gekauft haben. Ja, ja. Hier ist das Haus. Sigurður og Sævar, þið eru litlu smáborgararnir sem dreymir að vera eitthvað starra en þið getið nokkuð tíma orða. Djöfilsins kjaftari. Ástin mín. Heyri Sævar, ef einhver heyri smáborgari, þá er það þú. Arður að gafa ykkur tækifæri, en þið klúðruðu þeim glæsileg og nú er peningur búið. Sigurvín og Sævar með allt í tópu rugli. Allar hinna stóru hugmyndir hennar ríkidæmi hafa engu skilað nema stærri björgum og Sævar og stærri silikonbrjóstum fyrir hann að sjálfa. Og helvitis aðgerðum misheppnaði.